Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Computer Center. Aijja añára cúru goijjum basic computer ore. Foila cúrur mazé saiyum bondo gorare. Toi shortcut loiyóre bondo goitto mone hoile Alt F4 maille mottot, Alt sip diyóre F4 re sip dile mottot shutdown ói zaibo. Dusra torikar mazé start button or mazé power button or mazé click goille ere option aibo, ki lock goitto sor, ki sleep mode, shutdown, restart. Toi añárattún shutdown or mazé click goijjum, bondo ói zaibo. Toi yián añára de asé kúliyum, kúliyum de hontín CPU ttín. CPU mazé uggúa power button táibo, power button ibár mazé sip diyum. Zehón sip di light aicce, toi enele kúliyóre aái zaibo. Kúliyóre aái giyé. Toi enele añára bondo gorá yó cíkki, kúla yó cíkki. Student, añára cúru goijjum Microsoft Word ore. Microsoft Word kengóri ore kúlibo? Foila sátor mazé añára saiyum, ennar mazé search asé de, search or mazé Word hoiyóre lekiyum. WORD, Word hoiyóre lekí baade mouse ore enna taniyóre click goille yó Microsoft Word kúli aái zaibo. Ar noile enter or mazé yó click goille tuáñrattún Microsoft Word kúliyóre aái zaibo. Toi shortcut loiyóre kúlto mone hoór en hoile Microsoft Word ore ki goriba? Win plus R, Windows button ore sip diyóre R ore click gorim. R ore click goille ennar mazé tuáñra ki lekiba? WinWords hoiyóre lekiba. WinWords hoiyóre lekiba baade OK diba. OK dile mottot Microsoft Word kúliyóre aái zaibo. Te kúliyóre aái gile goi añára ennanore ki gorim? Document, blank document or mazé click gorim. Kiyólla añára ennanor mazé ham gorim de tálla. Toi yián ehón Microsoft Word de asé kúliyóre aái giyé. Toi ennanor uore zennan dehór ennanore Quick Access Toolbar buli hoó. Ki buli hoó? Quick Access Toolbar buli hoó. Toi ennar mazé tuáñtte button ókkol mani dóro email click goitto mone hoór click gori fariba. Toi nisottún ziín asé iínore ki hoibo? Tab buli hoibo. Ki hoibo? Tab buli hoibo. Toi añára aijja cúru goijjum Home tab ore. Toi Home tab or mazé group ókkol asé. Group ókkol asé. E group ókkol iíne ki ki ham goré de, hondilla hondilla ham goré de, añára iínore saiyum. Toi enele ere ziín asé, Home tab, Insert tab, Design tab, Layout tab, iínore beggúnore tab buli hoó, iínore hoó de group, ar iínore ziín asé, iínore hoó de ribbon. Ki buli hoó? Ribbon buli hoó. Toi ere ennar mazé zennan niki ekkán cup cup gorer, ennanore ki buli hoó? Ennanore hoó de blink. Ki buli hoó? Blink. Zennan niki cup cup gorer, zennar mazé cup cup gorer, ennar mazé leká start óibo de, diyanolla diye de. Toi enele añára ennar mazé zennan lekiyum, ennar mazé zennan cup cup gorer, ennar mazé ki goribo? Leká aibo. Toi ere abar group or mazé ere ekkán gura mikká gori uggúa button dahá zar. Ere ekkán gura mikká ekkán tir dahá zar. Ennanore ki buli hoó? Ennanore hoó de launch button buli hoó, ar dialog box launcher buli ore hoó. E diniyan hoi fariba, zennan tuáñttún bála lage. Toi ere añára saiyum ehón ere dahóttin zennán asé, right side ottin, ennanore, ennantin dóro fatare, uore, nise, uore, nise, entin ó goille fare, ar tir ekká de asé diya, tir nise uggúa asé, uore uggúa asé. Nisottin emmikká lamaile fare, uortin uor mikká engoriyore, mouse or mazé click gori baade uor mikká tulte mone hoile fare. Te en óile ibare hoó de ki buli hoó? Scroll bar buli hoó. Ki buli hoó? Scroll bar. Te añára ehón saiyum, ar uggúa bar asé, nise zennó asé, ekká gori zoom goille motto dahá zaibo. Ibare hoó de horizontal bar. Ki buli hoó? Horizontal scroll bar buli hoó. Toi aziya añára ehón cúru gorim. Fatare normal or mazé, zoom or mazé, normal or mazé ainní, aní baade añára ehón leká kengori lekiyum, kengori design goriyum, inore añára ehón ki goriyum, cúru goriyum. Te en óile ehón añí zoom goijjí, giya goijjí, e zoom gore de ibare yó ki buli hoó? Zoom slider buli hoó. Ki buli hoó? Zoom slider buli hoó. Te en óile añára ennanor mazé, mesalor mazé Rohingya Computer Center en hoiyóre lekí, Rohingya Computer Center en hoiyóre añára lekí baade ennanore añára design gora cúru gorim. Kengori design gorim? Ekká gori dhoóñr gori di, dhoóñr gori di baade añára ehón saiyum Rohingya Computer Center. Ibare design gora saiyum. Home tab or mazé añára select goitto mone hoór, word ore select goitto mone hoór, left click sibiyore, tuáñr left click goille tuáñr mouse or mazé duwá click asé. Duwá click, uggúa mazor uggúa zennó asé, ennore scroll buli hoó, uggúa óiye de cúrur uggúa óiye de left click, ar uggúa óiye de right click. Añára sibiyum de left click gori sibiyum de. Left click gori sibi dóri mouse ore ikká anile zeddúr tuáñttún select gora forer, zeddúror mazé tuáñttún ham gora forer, eddúror mazé tuñí anile tuáñr Rohingya Computer Center. Te en óile añáttun sirif Rohingya ennanor mazé añáttun design goitto mone hoór diya. Te en óile añára eddúr select goriyum. Dusra select goitto mone hoór en hoile, kengoriyore goriyum en hoile, ódode mouse ore enna tani, toi shift ore sibi dórim. Shift ore sibi dóri, arrow tir uggúa asé, tir de asé dóro, up down tir asé, end hoiyóre tir asé, home hoiyóre tir asé. Tir de asé, zikká zikká asé, ikká ikká mani añárattún ikká zikká lara forer, ikká mazé añára uggúa, uggúa, uggúa select gorim, sibi dóille motto tururai mani de asé select gorim. Te en óile añárattún zeddúr lager, eddúr añára ki gorim, select gorim. Toi shortcut, ar uggúa shortcut añára saiyum, kengoriyore ki goribo, select goribo. En hoile, beggín ekku fáñti select goitto mone hoór en hoile, control A, control A maille motton tuáñr page or mazé zedún asé, edún ki ói zaiboi, beggín select ói zaiboi. Toi, iyen óile ya añára mesalor mazé añára select goijjí, select gorí baade añára ya ki gorim, Rohingyare design gorim. Design gorim, mesalot dhoóñr gorim, size ore dhoóñr gorim. Entin aiyóre añára ki gorim, size ore dhoóñr gorim. Size ore dhoóñr gorim. Hoitto dui dara ere dahár, toi lekin total de asé hoto pixel asé, ere de asé 72 pixel dahár de. Toi total pixel óiye de 1638 bar. Toi en óile 1638 pixel asé de area. Toi en óile añára saiyum entin GB dóille dóro mesalor mazé 70 zaiboi, enti last 1038. Dur honó tuáñra lamba gorí aró dahá no foré, tuáñra buzí faijjó buli acá gorír, student. Toi añára saiyum ehón size hoddúr dhoóñr goré, hoddúr cóñço goré, ennanoré añára saiyí. Sai baade añára areggúa shortcut loiyóre saiyum, size oré keéngoríyoré dhoóñr cóñço goré dé. Size oré keéngoríyoré dhoóñr cóñço goré dé. Shortcut loiyóre control shift plus greater than maille, motolob greater than maille dhoóñr óibo, less than maille cóñço óibo. Te enile añára control oré foila sátor mazé control or mazé sip diyum, control or mazé sip di shape, control or mazé sip di, shape or mazé sip diyum, baade greater than. Greater than or mazé click goille dhoóñr óibo, less than or mazé click goille ki óibo? Cóñço óibo. Te enile añára cóñço edde dhoóñr gora saiyí. Dui torika óiye, ar uggúa tesera torika óiye de, square bracket loiyóre añára ki goríyum, dhoóñr cóñço goríyum. Control, ódode control plus square bracket. Ibá óiye de beci easy. Toi añára dhoóñr cóñço goríyum ki loiyóre, square bracket loiyóre. Control sibi dóri, baade square bracket loiyóre tuáñttú ze durot mone hoó, duror mazé tuñí ki gorí faribá, tiya gorai faribá. Acá gorír aññí de asé tuáñrare buzái faijjí buli, ar buijjó, buzí baade tuáñra shortcut ín tuáñrare ki ki dahái, ki ki no dahái, ín comment or mazé tuáñra hoói aibá. Te añára ehón saiyum, Rohingya ennánor mazé lal dair uggúa dahá zar. Kiyólla dahár, word sóiyi no óiye de hétolla. Dictionary r mazé Rohingya ennán nái de ennanolla. Ar ze honó golot word óileyo endilla gorí lal dair uggúa dahá. Te enile ibáre añára keéngoríyoré lal dair ibá, añárar word sóiyi óiye mesalot, tarfore lal dair ibá dahár, keéngorí añára dair ibá mani lafelaiyum. En hoilé añára ki goríyum? Cursor ore ennánor mazé aníyum. Aní baade añára right click ore mariyum. Right click ore mariyóre ignore all or mazé click goille mottot añárattún zennúa niki ennár mazé tolottí lal dair asé, ennúa de asé giyói. Te enile añára select goríyum, select gorí baade añára saiyum ehón font change goráre. Font change goráre añára saiyum entina. Entin de asé control shift F maille onora ódode font ore change gorí faribá, lekin control shift F maille mottot tuáñrar de asé font dialog box de asé kúlibo. Zehón font dialog box kúlile entin de asé ze honó font de asé tuáñra change gorí faribá. Mesalor mazé aññí mariyóre dahái, control shift F maijjé mottot dekóne font dialog box kúille, entin de asé onora bold goitté mone hoó, italic goitté mone hoó, size ore dhoóñr goitté mone hoó, in de asé montin daháiyum, toi enile in onora gorí faribá. Close ot diyóre close gorí felaiyum. Baade entin de asé añára font ókkol dhoilla bodhoilla font ókkol de asé ki gorí fariyum, entin bodoli fariyum. Mesalor mazé aññí inde asé mema font, mema font honó no lage. Te enile añára font ibá click goijjum. Zehón ibá click goijjí, te enile añárattún ki óiye? Font bodoli giyói. Te entin onorattún zennúa mani háçe ennúa ibár mazé click gorí baade onora tuaiyóre zennúa gom lager, onorar fosón loiyóre onora entin di faribá. Te enile añára font saiyí, size saiyí, baade dhoóñr gora, cóñço gora, in saiyí, increase edde decrease, baade ehón case saiyum. Ibá óiye de case change gora. Case ore change goitté mone hoór hoilé, shift F3 loiyóre change gorí faribá, ar control shift F mariyóre yó dhoóñr cóñço gorí faribá. Toi en óile añára ehón ibár mazé click goríyum, case change goríbolla, sentence case. Tuáñr sentence Windows or mazé foila cúrur word uwá de asé dhoóñr óibo, bad baki word ziín asé ín de asé cóñço ói zaibói. Enile añára click goijjí, foila cúrur word zennú asé nobe dhoóñr óiye, bad baki word ziín asé ín de asé cóñço óiye. Te enile mesalot lower case, lower case óile cóñço óibo, upper case óile dhoóñr óibo, enane só lower case óiye motto cóñço ói giyói, upper case somma click goijjí motto dhoóñr ói giyói. Te enile capitalize each word. Tuáñr de asé, foila cúrur word zennú asé, no de asé, ki óibo, capital sign or mazé óibo, mani borator óibo, eneriya. Dekíyo né? Toi ibá hazor mazé haz gorí, otúnor mazé hazot aiyé, zetúnor mazé dóro mesalot gura átor aññí de asé leká ekká de lekí felaiyí, en hoilé e gura átor ibá de asé, borator leká ekká de lekí felaiyí, ibá golot hontí no en hoilé, onorár keyboard or mazé caps lock uggúa asé, caps lock ibá on rakíle, toi dóro mesalor mazé caps lock ibá onorá de asé on rakíyore ze honó uggúa word lekkón hoilé borator óibo, off rakíyore lekíle motto cóñço átor óibo. Te enile golot ennan óile ontín tuáñra select gorí baade u case change zennú asé ennottín tuáñra ki gorí faribá, mesalot ennottín ki gorí faribá, tuáñra bodoli faribá. Te enile añára ibá de asé, foila cúrur word zennú asé, enno de asé cóñço ói zaibo, bad baki gín ziín asé ín dhoóñr ói zaibo. Ekkán foila cúrur word or huruf zennú asé, enno cóñço ói giyé, bad baki word ziín asé, ín de asé dhoóñr ói giyé. Te enile añára case céc goijjí. Añára ehón saiyum bold ore. Te bold ore saibólla bóliyore añára control B maille yó bold óibo, ar bold or mazé click goille yó bold óibo. Te bold hoó de ibá ki muta óibo de, eri leká tuñí lekkó de leká ibá zennú asé enno muta óibo de. Toi mesalotor mazé onorá click goríyore só, click goijjó motto leká zennú asé, onorá leká zennú lekkó enno de asé muta ói zaibo. Te enile dhákottín zennú I asé ibáre italic bóli hoó, control I maille yó faribá, ar ibár mazé click goille yó faribá, leká tessó óibo. Dekíyo né? Leká tessó ói zaibo. Te enile engoríyore ki goríba? Onorá lekáre design gorí faribá. Te dhákottín zennú asé, enno óiye de underline. Underline or mazé onorá click goijjó motto tuáñr leká zennú asé, enno de asé ki ói giyé? Underline ói giyé. Leká guñça tolottín dair mari diyó tuáñra. Te enile engoríyore zehón ekká de tuáñra gónzing lekíto mone hoór en hoilé engorí dair mariyore lekí faribá. Ar onoráttu zehón uggúa dair mariyore lekáre dahá forer en hoilé entín dahái faribá. Enile añára click goríyum, ere tuáñra dhoilla bodhoilla ki gorí faribá? Underline ókkol di faribá. Underline duwá di faribá, baade dhañço gorí di faribá, entín dash dash goríyore di faribá. Ennor mazé kessú underline ókkol daháiye. No onorá underline or color dito mone hoór en hoilé yó entín ki gorí faribá? Underline or color ókkol di faribá. Toi enile ennor mazé aiyore more underline or mazé zehón onorá click goríba, font dialog box kúliyore aái zaibo. Zehón font dialog box kúliyore aái giyé en hoilé onorá lekáre dhoilla bodhoilla gorí faribá. Keéngorí? Dóro, mesalot ibá óiye de font, font entín tuáñra font change gorí faribá. Tuáñrattún ze honó dhoilla de asé font change goitté mone hoór en hoilé, entín font change gorí faribá, entín de asé italic gorí faribá, baade bold goitté mone hoór bold gorí faribá, ere preview mazé dahár. Toi underline zennúa diyó, underline íba yó entín ki gorí faribá? Words only. Tuñí underline diyó de íbar mazé bana word be ki óibo de, underline óibo de, bad baki ziín asé ín ki no óibo, ba farot zaga ennán dehón niya, zaga ennán dehón niya, te enile sirif word be underline óibo de. Toi entino tuáñra ki gorí faribá, underline ókkol di faribá. Eçé hottún zinni no asé, ín de asé size ore dhoóñr gorí faribá. Tuáñr size ore dhoóñr gora forer, cóñço gora forer, te enile entin onora size di faribá. Toi strikethrough de asé ehón muúntu aibó, ennan onorare buzái diyum. Te enile home or mazé ar advance, advance or mazé yó onora só, advance hono ennan de asé saá no fore, tuáñr de asé normal, tuáñr de asé giya, ennin de asé, tuñí de asé lekáre farot goittó mone hoór, tuñí leikkó de lekáre, mani farot goríyore lekító mone hoór, cóñço gorí de lekító mone hoór, cúra asé de cúri bare, ekká or mikká, ekká em mikká goríyore lekító mone hoór, en hoilé lekí faribá. Te enile character spacing. Enile añára scale or mazé goliyum, scale or mazé goliyore, mesal or mazé onora dehóra 200% diyó mottot ki óigiyoi, leká zennó asé, ennó de asé, ki óigiyoi, farot óigiyoi, dure óigiyoi. Te enile normal óiye de 100%. Thík asé né? Dekkó né, 100% entin preview mazé dahái dibo. Ok, ok diyore dahái dile mani bout cómoi laibo, ennanoré, onorare buzíbolla buliyore dahái di. Te enile entin dóro mesalot 50% diyó mottot leká aró cóñço óiyore, cóñço óiyore aigiyoi. Toi 33% diyó mottot leká aró beci cóñço óigiyoi, uggúa loi uggúa odot óigiyoi. Te enile añára 20%, 200% di, 200% di baade space or mazé ki raikké, añára normal raikké. Mesalot 100% di baade yó space normal raikké, normal or mazé onora entin lariyore onora ki gorí faribá, farot gorí faribá. Keéngorí? Entin soya, entin de asé tuáñra dhoóñr cóñço goríle, dhoóñr cóñço goríle leká ziín asé ín no uggúa loi uggúa farot ói zagói. Toi enile entino onora faribá. Añára normal ot rakíyum, añárattú hono gorí farot gora no forer. Te enile entino position ottino onora gorí faribá. Position ottin ibá rise edde lower, or mikká edde nisor mikká, lower hoilé nisor mikká, nisor mikkár mazé nise ki gorí laimmi diriya, tuáñr cúru zennó asé cúru ibáttin nise ki gorí laimmi diriya. Te enile aró bec lama forer hoilé entin onora click goríyore onora bec lamai faribá. Entin or mikká click goille ore tuli faribá. Te enile onora rise edde baade lower. Ibá de asé onora buzí faijjó buli acá gorir. Te enile ín hono dur hono hajot no aiyé, tarforeyó onorattún de asé estemal gora foille estemal gorí faribá. Te enile añára normal or mazé rakíyum. Font or mazé zaiyum, font or mazé zaiyore añára ok diyum. Te enile añárattún ehón underline duwa aiccé. Te underline zehón duwa aiccé, añára ki goríyum? Click goríyum. Click gorí underline or color dito mone hoór hoilé entin diyum. More underline or mazé click goríyum. More underline or mazé click goríyore añára ibá ki? Ibá óiye de small caps. Small caps de asé tuáñr leká ziín leikkó ín de asé ki ói zaiboi de, borator ói zaiboi, lekin size de asé cóñço tákibo. Dekó né? Leká ziín leikkó ín de asé borator gorí dahár, size de asé ki ói giyé ódode cóñço size goríyore leká borator goríyore dahár. Ar ibá ódode dhoóñr gorí táikke de dekó né, ibár font no óiye, borator óile font no óiye dekó né. Te enile endilla goríyore onora nize baze video saiyore ki goríba, exercise goríba. Toi ibá lafélai, lafélai baade onora ibár mazé click goille, all caps or mazé click goille leká borator ói zaibo. Borator ói giyé, dekó né? Te enile hiding, hiding or mazé tuñí leikkó de word ziín asé, Íba de asé, mani de asé hide ói zaibói de area. Dóro mesalot hide or mazé, hiding or mazé click goijjé mottón tuáñr leká zinnó asé, enno de asé ki ói giyé, hide ói giyé. Dahá no zar. Dahá no zar de no zar, tuáñr de asé ere cursor ó dahá no zar. Ar tuñí ere click goríre añí ki nor, cursor dahá no zar. Toi iyan añára de asé hiding goijjí de, tolla hiding íba show hontín goríbo, paragraph ottín goríbo, íba fore aibó. Hiding show dekó niya, íbar mazé click goille mottón tuñí de asé leikko de ennan de asé dahár. Toi dahár hísabe ya añárattín ere cursor ó de asé dahár, toi en óile añára ya íbare lafala foren hoile hontín lafalaiyum, añára ódode zaiyum, zaiyore more underline or mazé click gorí baade hiding or mazé unclick goríyum. OK goijjí mottón añárar zenno giya goijjí, enno de asé ki ói giyé, hiding céc ói giyé. Toi endilla goríyore onora ki gorí faribá, lekáre lekí faribá. Toi en óile añára saiyum ehón ibare strikethrough. Strikethrough de asé onora lekáre, ze hono lekáre haçiyore daháito mone horen hoile onora ki gorí faribá, dahái faribá. Keéngorí? Haçiyore daháito mone horen hoile bos strikethrough mazé click goró, click goille mottón tuáñr leká haçiyore daháibo. Añí arekki gorí zoom gorí. Dekó né, tuáñr leká haçiyore dahár. Te en óile añár leká haçi daháiye de sirif ek line be haçiyore daháiye de. Añí double loiyore haçiyore daháiyum en hoile añára U mazé aiccúm, ódode underline or mazé aiccúm, underline or mazé aiyore añára font dialog box kúliyum, endilla gorí loiyo kúlile faribá. Ar onora shape, font dialog box ore entino kúli faribá, control shift F maille mottón tuáñra ódode kúli faribá. Font dialog box shortcut loiyore control shift F maille mottón ódode font dialog box kúlibo. Tuáñra strikethrough uggúa dile faribá, ennar mazé diyore double or mazé click goille faribá. Zehón double or mazé click goijjó, tuñí leká zennó leikko enno de asé double haçiyore daháibo. Dekó né? Double haçiyore dahádde. Toi en óile añára ehón saiyum ibariya. Square uggúa dehón niya, square, X square, baade de asé subscript edde superscript. Subscript edde superscript ore saiyum, añára iba saibolla buliyore, añára ennantín ai backspace loiyore, añára leká lekí din innore haçi felaiyum. Haçiyore, añára de asé i leká subscript saibolla buliyore control plus is equal to mailleyo subscript óibo. Ibar mazé control shift plus plus maille mottót ki óibo? Dhoóñr óibo. Ar arekbar maille mottót ódode normal or mazé ai zaibo. Te enile endilla goríyore añára saiyum. Mesalor mazé añára water or formula dim. Water or formula de asé. Borator lekiyum H, borator mazé shift sibi dóriyore, tuñí ze honó uggúa word lekíle, tuáñr leká de asé borator óibo, ar caps lock sibiyore yó tuñí leká borator lekí faribá. Mesalot, añí de asé H2O. H2O, fanir de asé formula, H2O lekí, H2O lekí mottót, te enile H2 zennó asé, ennó de asé, onora hoi faro, iba de asé cóñço ator, mani cóñço goríyore subscript loiyore dahá. Te enile añára ibare be select gorim, zennó cóñço gora forer word, ennore be select gorim. Select gorí baade subscript or mazé click gorim, click goille mottót cóñço óigiyoi. Yá de asé wateror formula boinné. Toi añára saiyí ehón subscript, superscript. Superscript or mazé añára saiyúm nise enter mariyóre, enter uggúa maijjé mottón nisor cúrur mazé laimmi, nisor cúrur mazé lami baade añára saiyí, añára de asé mesalot a power 2 baade plus b square hoilé hoó, power 2 hoilé hoó, square. Te en óile añárattún e jinis innínoré ki gorá forer? E square tula forer, power tula forer en hoilé añára ódode ehón saiyí de endilla goríyoré select goríyum, select gorí baade e añára square ibár mazé zaiyóre control shift plus maille faribó, ar ennar mazé aiyóre click goille mottót ki óibo? Square uçíbo. Dekó né? Dekó né? Te en óile añára engoríyoré añára ki goríyum? Word ore lekíyum. Dóro, ibá de asé hás gorí onora computer or mazé math ore lekoren hoilé ibá de asé házot aibó, ar physics chemistry lekoren hoilé yó mani de asé házot aibó. Onora zikká goró, ikká entin gorí faribá. Hári añí ehón no lager hísabe haçi felaiyum. Haçiyoré añára ennar mazé ódode Rohingya computer lekíyum abar, kiyólla buli hoilé añára ehón design gorá cíki. Toi añára de asé ehón Rohingya Computer Center añára de asé lekí, lekí baade añára select goríyum. Select goré, select keéngorí goré onora hoi faro. Mouse ore sibi dóri select goríyum, select gorí baade añára ehón saiyum ibáre. Ennar mazé e uggúa di raikké de, e ibár mazé click goríyum, click goille mottót e añáráre di raikké de hudún design asé. Dekó né? Design innín añárattún haçe dói táile añára entin de asé design ókkol ki gorí fariyum, bodoli fariyum. Dekó né? Dhoilla bodhoilla design de asé ere diyé, entin de asé onorattú zennó mone hoó ennó design entin de asé bodoli faribá. Baade ibár mazé aiccúm, ibár mazé aiyóre añára de asé entin de asé color dito mone hoóren hoilé color ókkol ki gorí fariyum? Di fariyum. Ibá de asé outline or de asé color. Outline or color hoilé dóro mesalot onora de asé leká zennó leikkó, leká leikkó de ibár mazé hañsattún uggúa zennó niki color o, design or color o, color ibá de asé entin di faribá. Ar de asé more or mazé click goríba, mesalot more or mazé click goille mottót onorattún ere custom or mazé aiyóre házaro dhoilla color ókkol asé, entin de asé onora entin ibáre uore tuliyóre color zikká bodolita mone hoó, ikká de asé to onora bodoli faribá. Ar standard ottún ó bodoli faribá, standard or mazé yó color ere dhoilla bodhoilla color dahár, color entin ó onora mesalot ibár mazé click goijjó, click gorí baade OK diyó hoilé mottót color ki óiye, háli óiye. Te en óile añára select goríyum, select gorí baade abar aiccúm, abar aiyóre width, width or mazé tuñí de asé ehón zennó niki giya goijjó, ibá de asé cóñço area, cóñço ibáre de asé tuáñr de asé width dhoóñr goittó mone hoóren hoilé onora entin ó ki gorí faribá, dhoóñr goríyoré lekí faribá. Toi ar de asé onorár zennó niki outline asé, outline ibáre hañsa zennó asé no, dot dot loiyóre lekíto mone hoóren hoilé, dot dot loiyóre entin gorí faribá, dash loiyóre lekíto mone hoóren hoilé, onora entin lekí faribá. Te en óile endilla gorí design goríyore onora lekíba. Ar uggúa asé de shadow. Shadow hoilé onorar mani de asé lekár sába ókkol onora de asé entin ki gorí faribá, design gorí faribá, uggúa, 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 en gorí gorí onora saibá, saibá de onora entin ki goríba, color ókkol ba de asé tuáñr shadow ókkol entin de asé bodoliba. Reflection, tuáñr de asé lekár reflection ókkol onora entino saiyóre ki gorí faribá, onorattú zennúa háçer ennúa onora di faribá. Toi tuáñr lekár de asé glow, tuáñr ekkán lekáre brightness, glow deháibo de eriya, buzó né? Te enele lekáre engorí gorí onorattú zennúa háçer ennúa giya gorí faribá. Ibá de asé color, entin de asé color diba. More mazé click gorí, ódode ehón dahái de endilla goríyore onora ki gorí faribá, lekár color ókkol di faribá. Toi añára saiyí ehón, fottíba saiyí, añára saiyúm ehón, ibare, ibá óiye de background color, background color or mazé onorattú zendilla mani background color dito mone hoó, endilla di faribá. Te añáttun dito mone no hoór en hoilé no diba, dito mone hoór en hoilé di faribá. Te ibá óiye de onorar font zennúa niki huruf ókkol asé, word ókkol asé, word enninore onora color gorí faribá. Onora misalor mazé leikkó de word ibá hala no tákok, lal tákok en hoiyóre, en hoilé onora entin lal gorí faribá. Dhoilla bodhoilla entin de asé, onora gorí faribá. Háil tákok en hoilé háil gorí faribá, lal tákok en hoilé lal gorí faribá. Ar ehón kiyólla no óiyo, no óiyo de kiyólla buli hoilé, añára lekáre select no gorí, select gorí baade añára click goijjé mottot ki óigiyoi, lal óigiyoi. Toi enele añára entin ki goríyum, lekár ziín asé iínore dhoilla bodhoilla color entin gorí fari. Te enele more mazé click goríyum, more mazé click goríyore añára lekár color ókkolore añára ki goríyum, bodoli fariyum. Tarfore yó more mazé zaiyóre yó onorattún giyan lager en hoilé entin custom ottún zaiyóre onora ki gorí faribá, lekáre bec kom, color ókkolore bec kom goríyore onora color di faribá. Enele lal diyum ódode. Te enele endilla goríyore añára ki goríyum, color ore change goríyum. Te enele ibár mazé bold, control B, control I, control U. Thík asé né? Control B mani bold óibo, control I mani italic óibo, control U mani underline óibo. Toi enele ibá de asé subscript. Subscript and superscript. Ibá óiye de strikethrough. Strikethrough mazé dui dhoilla gorí strikethrough gorí fare, uggúa haça, uggúa haça double. Entin hontin baade dialog box entin kúli faribá, ze hono giyattún de asé, onora de asé, dialog box kúli faribá. Dialog box ibá kúlto mone hoór en hoilé, kengóri kúliba? Control Shift F maille dialog box ibá kúlibo. Te enele onora entin de asé kúliba, entin kúli baade, more mazé click goille mottor font dialog box kúlibo, kúlile mottor onora entin de asé, dhoilla bodhoilla color di faribá. Te enele double strikethrough de asé, enor mazé click goille mottor double strikethrough onora di faribá. Toi enele añára saiyum ehón format, ibá clear all formatting. Mesalar mazé añára ehón edún design goijjí. Design ín añáratte fura no lager. No lagile añára ibár mazé click goríyum. Clear all formatting or mazé click goille motton saf goríyore mani normal ot zendilla, foila cúrut zendilla, endilla óiyore aái zaibo. Lekin ekkán no aibó, honnán background zennúa asé, ennúa de asé no aibó. Ar onora control plus shift maille yó faribá, formatting all olla buliyóre, ar onora ibár mazé click goille yó faribá. Enele background color no aibó soya. Dekíyo né? Normal or mazé aigiyói, lekin tuáñr background color íba de asé, táigiyói. Te enele añára saiyum control sibiyoré, shift sibiyoré, F sibi. F sibiyoré añára de asé font kúliyum, font kúli baade entin onora saiyó de ere ekkán uddú mina beggín sai felaiyó. Enele añára OK diyum, OK di formatting olla bóliyore control space bar area, control space or mazé click goille mottor control ore sibi dóri keyboard or mazé lamba uggúa asé de button íbar mazé click goille mottor clear all formatting ói zaibo. Clear all formatting. Te enele añára ehón añárattú color, background color no lager. Enele añára de asé no color or mazé click goríyum, background color de asé giyói. Añárattú dhoóñr goittó mone hoór hoilé íbar mazé click goille dhoóñr no óibo, increase no óibo. Kiyólla increase no ór hoilé añára word ore select no gorí de, étalla mesal or mazé tuáñra só, onne no ór. No ór de nanolla bóli añára select goijjí, select gorí baade añára zehón word ore dhoóñr gorír, increase gorír, añárar word de asé automatically dhoóñr óiyore aiyér. Toi en óile añára ehón saiyum, ek nombor ham añára ehón saiyum, more color no gradient. Gradient or mazé añára click goríyum. Gradient or mazé click goille mottor añárar leká dhoilla bodhoilla óibo. Mesalot, oloidda goríyore raikki, bold ó goillám. Bold gorí baade añára de asé gradient or mazé click goijjí, gradient or mazé ere direkké de hudún design ókkol asé. Dóro mesalot center or mazé hala gorí ói táibo, baade de asé hañsar mazé hala gorí táibo. Te enele direkké de hudún design asé. Design ín baade añára de asé nizore nize mani de asé añárar gín añára word ore design goríyum en hoilé añára ki gorí fariyum? Design gorí fariyum. Keéngorí? Añára de asé more gradient or mazé click goríyum. More gradient or mazé zehón click goijjí, añárattún hañsattún e jinis ennán de asé kúliyore aigiyói. Te enele añára de asé gradient file or mazé click goríyum. Gradient file or mazé click goríyore, e plus uggúa dehón niya, plus ibá de asé dile mottor ki óibo de, gradient or color add óibo de. Te enele añárattún bakkatta asé de ibá remove óibo de, haçi zaibo de. Te enele añára de asé haçi felaiyum, uggúa uggúa haçi felaiyum, lekin ere duwat aigiyói, duwattún añára haça no zar. Gradient or mazé duwa zennúa, zedinúa asé, edinúa de asé compulsory, haça no zaibo. Kiyá? Gradient or mazé color duwa automatic táke, táke. Ennolla bóliyore multiple color de asé añára add gorí fariyum, entin gradient ottún. Mesalot, añára ibá ere zaiyum, ere zaiyore red diyum. Ibár mazé zaiyum, ennor mazé añára ar uggúa click goríyum, click gorí baade añára lal no rakíyum, hail rakíyum. Te añára ennát uggúa click goríyum, ennát uggúa click goríyore añára de asé dóro mesalor mazé oloidda diyum. Te añára zennúa niki ehón color dir, ennú de asé añárattú cúndor no lager en hoilé, añára de asé entin ki goríyum, color ore giya goríyum. Entin. Añára de asé ere typing or mazé linear lekkiya. Linear or mazé, linear hoilé straight goríyore deháibo diya, cúru goríyore mani deháibo diya. Añára red ore aró cóñço goríyum, hom goríyore diyum, di baade yellow yo dehá zar, baade hailore arekka gorí hail diyum. Óine, ya color de asé beggín dahá zar. Toi en óile añára ehón ei gradients de asé, keéngorí goré de, color keéngorí add goré de, te en óile añára iín beggín saiyí. Ar intíno de asé onorá dhoilla bodhoilla direkké de design iíno de asé estemal gorí faribá. Nize baze de asé giya goittó mone hoóren hoilé entín angle or mazé zaiyóre yó onorá degree bec kom gorí faribá. Degree zehón bec kom goríba, onorár zennúa niki straight line asé, straight line íba no tákibo. Mesalotor mazé añí 80 gorí diyí mottót straight line ottún ki ói giyói, bec kom ói giyói, 70 gorír mottót aró bec kom ói giyói, 50 goijjí mottót straight line íba nái. Te íba hámaha 90 degree táa foré. Te 90 degree zehón tákibo, tuáñr line zennúa asé ennúa straight goríyóre daháibo. Te ar de asé tuñí direction ó bodoli faribá. Direction hontún bodoli faribá, entín wa goríyóre saité mone hoóren hoilé tuñí wa gorí di faribá. Te dóro mesalotor 0 degree ói giyói, íbare 90 degree goríba. Buijjó né? Toi en óile direction or mazé onorá entín dhoilla bodhoilla direction ókkol onorá ki gorí faribá? Bodoli faribá. Deikkó né? Ere onoráre dahár entín de asé onorá direction ókkol bodoli faribá. Toi en óile añára saiyí ehón Rohingya Computer Center ore. Gradient saiyí, direction ó saiyí, beggín saiyí, añára de asé, entín de asé, endilla goríyóre onorá uggúa word or mazé dhoilla bodhoilla, sair fañs dhoilla, mani boro gorí lekí baade sair fañs dhoilla color ki gorí faribá, add gorí faribá onorá. Na te ar uggúa add goittó mone hoóren hoilé yó onorá ki gorí faribá, color íba de asé add gorí faribá. Te en óile endilla goríyóre onorá exercise goríba, video íba sai baade. Te onoráttun zehón ekkán question tákile, zehón ekkán fusár goittó mone hoóren hoilé fusár gorí faribá. Toi aziya fon céc óiye.